Kenfumu kusungula balongi bakwabo makumi mwanda mutekete ne babidi. Uvo ubatuma babidi bwabadyanjile kumpala kwende mubimenga byonso ne myaba mikwabu yonso bivwaye ne bwakuya kubambile yene bintu byakunowa mbivule kajibanowi mbakesi nankulomba imfumo wa majimi bwatuma banowi bakumbana mu bujimi bwene nuye njinu tuma bubana ba mikoku munkati mwankasha kano anga chichibuta cha makuta na sha cha lwendu na sha bisabata kanu imenyi munshira bwakwela muntu moyi banu jinu bwela munsubu nujanse kwambane bupola bwikala munsubu emu bikala muntu wa bupola usombamu bupola bwenu ni bushala kuti kaji bikala muntu wa bupola kayimu bupola bwenu ni bufinga na kunuji nushala munsubu wawu nuja nunobya nufesha bwanu mwene muji mubejine bwa kumufuta kanu sambi nsubu banu abwele muchimene banu akidila nuje mubijibu banufa nushikishile bebeji bajibu masama nubambile ne bukalenga bwamvide mbulu bukali fa bwifi nenu kajinwenu babwele muchimene bantu babenga kunu akiji nwendakale mumisesu yachi nwambane tuji tunu tutwile lufuishi lwa muchimenga chenu lugo lutukwata kumakasi kajinu manyamune bukalenga bwamvide mbulu bukali bumana kusemele fa bwifi nenu njinu shajikilene jitu kujidimvide mbulu kosa nsambu kakunyoka bene sedoma mujeni bwakunyoka bene chimenga achinashi wewe Korazini udi mwene jakabi wewe Betisaida udi mwene jakabi bwali bumalu ajike maji bubanwensele nwenu bubobu bawensele bene Tire ni bene Sidone bene bimenga ebi bavumwa kusomba fanshi musangumu bufwane bilamba bikayafale kujilaba butu mumutu wakuleshene tuli basokujilengeshi jitu kujidimvile mgulu kosa nsambu kakunyoka Tire ni Sidone bikole mujini bwakunu nyoka nwenu nashi wewe Kefanaume udi wele menshine na ubata mujulwanyi na shaka kesi neba kwela mukando tukabafu ke Yesu kwambila kabili balongi bendane muntu udi unutelesha udi untelesha mema muntu udi unubenga udi umbenga mema kaji muntu udi umbenga udi ubenga ni tatu vo muntu balongi makumi mwanda mutekete ne babidi ubingana kudi Yesu ne disanka divule bambane Fumu na nshamikishimi bimene yivo yitumikile jiyi jetu patu votu yitumine jiyi mujina chepu Yesu kubanda munane mvo mumwana jabulukuluka mujulu bumwela wa mvula teleshayi mvo munu feshe bumfumu bwanu jatanyoka ne tuminyimi ne bwanu chimuna bukole bonsu bwa mulwishi kakwene chintu cha nwensele bibi kajikanu sanki nanga bwalu mikishi mibijinu tumikila nusankamu bwalu mbamana kufunda menenu mujulu dibadi Yesu kule ne disanka diakuli nyuma mwimpe kwambane tatu fumu wajulu ne buloba jinkwela twasakidila bwalu nji mumenyisha bantu bashajila malu awudi musogoka bene menshi ne bantu bavubalonga mika eyowa tatu kemuvo musone yenze kana
tatu wanyi mumpeshe bintu byo kakwena muntu uli mumenya mwana anu tatu nkayenda kakwena muntu uli mumenya tatu anu mwana nkayenda kabijine bantu benyi mwana muso kumanyisha tatwenda ke Yesu kutangira balongi bende ubambile bobo nkaya bune nwenu nujibene jakalenga bwalu nujibeji mwene malu onswa bwalu njinu shadikilene bambi babu ni bakalenga bamatunga babu beshinga kumwana binu jinumona kadi kababo babi mwana nashi babu beshinga kabidi kumva binu jinumvwa kadi kababo babi umvwa nashi